Ya teman-teman, ini adalah kawasan hutan lindung yang ada di Putus Sibau, Kapuas Hulu teman-teman ya.